Сон – это не просто процесс отдыха, если так можно выразиться. Последние исследования все больше и больше говорят о том, что сон – это тот период, когда восстанавливается организм и происходит как бы реабилитация и систем органов, и зарядка батареек, образно говоря. Але не заўсёды можна проста ўзяць і заснуць. Гарманальныя збоі, змена гадзіннага пояса, часцей канфліктная сітуацыя, праблемы ў асабістым жыцці, дэпрэсія, стрэс, апатыя. Любыя парушэнні ў нервовай сістэме прыводзяць да бяссонніцы. Амаль 90% людзей пакутаюць ці пакутавалі ад дрэннага сну. Большасць з іх, кажуць спецыялісты, жанчыны 20-40 гадоў. Дарэчы, многія нават не надаюць гэтаму належнай увагі, спадзяюцца, што пройдзе само. Конечно, нарушения сна могут носить такой как бы пограничный характер, то есть они немножко нарушены. Тогда да, тогда какой-то отдых, переключение, приятное времяпровождение, общение там с друзьями, с природой, даже просто побыть одному, оно может помочь. Но это всегда только в самом начале очень трудно за хвост поймать этот период, и получается, что мы чаще всего пропускаем. А когда оно уже возникло, обязательно требует лечения. А таму патрэбна адразу звяртацца да спецыяліста, які назначыць вам правільнае лячэнне. Дарэчы, камусьці лічыць авечак не патрэбна, сон прыходзіць сам, але ў некаторых заглушальным храпам. Так Ілля Кебец амаль з 13 гадоў турбуе сваім храпам блізкіх, а калі-нікалі і сябе. Храплю я часто. Очень многое зависит от положения головы во время сна. И очень много зависит, забит нос или нет. Иногда бывает, что вроде еще не заснул, но уже спросонья слышишь, что храпишь. Обычно меня будят, я поднимаю голову чуть повыше, ну или опускаю пониже, и все хорошо, храпа нет. Амаль 90% людзей храпяць, аднак нямногія на гэта рэагуюць і звяртаюцца да спецыялістаў. А між тым храп можа быць сімптомам апноэ, паталогіі, якая звязана з часовым спыненнем дыхання. Это наиболее опасное состояние в связи с тем, что во время остановки кислорода попадает в головной мозг меньше, и во время обструктивного апноэ сна могут происходить внезапные летальные исходы. У таких людей, страдающих обструктивным апноэ сна, развивается и сахарный диабет, у них имеются проблемы с сердцем, и мерцательная аритмия, инсульты, вот, и инфаркты миокарда. Дыягнаставаць сіндром абструктыўнага апноэ сну ў Брэсцкай вобласці пачалі з лістапада 2017-го. Ужо абследавалі 59 чалавек. У асноўным гэта пажылыя людзі, мужчыны. Трэба памятаць, здаровы сон гэта добры настрой і самаадчуванне. А таму, калі у вас бяссонніца альбо храп, абавязкова задумайцеся і ўсё ж такі наведайце ўрача. Ганна Буйкевіч, Раман Філюціч, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».